ווי דו האסט געזאגט בין איך אויפגעוואקסן אין פילאדעלפיע, ווי א טייל פון א ישיבה קהילה, תלמודיקל ישיבה פילאדעלפיע, דעמאלט זענען שמואל קאמינעצקי און ר' אלי' צבי געווען די ראשי ישיבות, זענען געווען חסידישע תלמידים, אבער אין דער ליטווישע ישיבה טראדיציע, ישיבה בחורים וואס זענען וואס האבן געגעסן ביי אונז אין שטוב, עס איז געווען א היימישע סביבה, א ישיבישע היימישע סביבה, קיין גרויסע למדן בין איך נישט געווען, צום באדויערן, עס איז געווען זייער א שטרענג אבער א ווארעמע סביבה, מיר האבן גערופט די אלע רעבעצינס טאנטע, איז יא אזוי ווי מומע אבער טאנטע איז געווען וואס מיר האבן זיי גערופן, און דרך אגב געדענק איך אז מיין שוועסטער האט אנגעהויבן שטודירן אידיש ווי א קינד, און די ראש ישיבה'ס פרוי טאנטע טעמי האט געהאט א קלאס פאר מיידלעך זיך לערנען אידיש, און דורך דעם האב איך געהערט פון אויפן פריפיטשיק, און איך בין געווען זייער נייגעריג, אבער מיר האבן נישט, די יונגלעך האבן נישט געהאט קיין אידישע פארמעלע ערציאונג. זי איז אמאל געווען אזוי הייליג, אלעמאל א פאסיג ווארט, אן אופן שאפן באקוועמקייט. נו, אפשר נישט הייליג גענוי, אבער הארציג. גוט. געדענקסט ווי זי האט אהיים גענומען די קינדער פון חדר ווען איך האב געדארפט ארבעטן? ווען מאיר איז געווען אין שפיטאל האט זי אונז אלע געבראכט הייסע מאלצייטן מיט דעזערט אויך. פון מיין האלפערין האב איך מורא געהאט אז ווייל זי האט געדרוקט אירע ערציילונגען אין קאמוניסטישע צייטונגען איז אפשר וועלן מענטשן פיינט האבן וועגן דעם, ווייל פארשטייט זיך ספעציעל דא אין אמעריקע ווען מען הערט דאס ווארט קאמוניזם ווערט אזוי אויפגערעגט אז מען קען אפילו גארנישט, מען קען נישט פשוט צוהערן, מען קען נישט מען קען נישט הערן וואס מען זאגט, זיי פארמאכן זיך אליינס. אבער איך האב געמיינט אז זי האט אזויפיל צו זאגן וואס איז אזוי וויכטיג, האב איך באשלאסן אז איך מוז מוז איר איבערזעצן. א ווייטער ווינט האט מיך פארפירט, זיין פייף האט געזונגען צווישן די שטערן, פארלעך האבן זיך ארומגענומען לעבן די זיילן, די סארוועס האבן געזאמלט די גלעזער. א גוטן און שלום עליכם, מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. מיר געבן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע גיט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטערביכער, לערנביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך אויסצולערנען א איינצייטיגע אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פערזענליכקייטן וואס געבט אייך א בליק אויף אידיש און איינצייטיגע טאג. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ווערטער פון די וואך און ביכער און נאך, גייטס אויף leagueforyiddish dot org, leagueforyiddish dot org. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידיש ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר אויך טרעפן אויף אונזער YouTube קאנאל, League for Yiddish אויף ענגליש אדער אידיש ליגע אויף אידיש. איך וועל אריינשטעלן איצטער אין די שמועס קעסטל אלע לינקן. היינט האבן מיר די גרויסע פארגעניגן צו רעדן מיט ירמי' אהרן טאוב. מיר וועלן שמועסן וועגן זיינע ביכער און איבערזעצונגען, בפרט וועגן זיין נייע בוך Blessed Ends Stories, א ענגלישע איבערזעצונג פון פרומע האלפערינ'ס געבענטשטע ענד דערציילונגען. מיר וועלן אויך פארלערנען פון זיין פאעזיע און ארומרעדן טאוב'ס אייגענע לעבנס-געשיכטע. טאוב איז געבוירן געווארן און אויפגעוואקסן אין א ארטאדאקסישע קהילה אין פילידעלפיע און וואוינט איצט אין וואשינגטאן. ער איז דער מחבר פון זעקס פאעזיע ביכער, פראזע ביכער אויף אידיש און אויף ענגליש, און ווי געזאגט פארדעם אין 2014 איז אין פויזן, פוילן, ארויס א compact disc פון עטליכע פון זיינע מוזיקירטע אידישע לידער. ער האט ביז היינט ארויסגעגעבן פיר איבערגעזעצטע ביכער פון אידיש אויף ענגליש און ארבעט איצט אויף נאך איבערזעצונגען. און איך וועל באלד אויכעט שטעלן אינעם שמועס קעסטל א לינק צו עטליכע פון זיינע ביכער. ווי די נאציאנאלע ביבליאטעק פון ישראל האט עס, און פון דארט קענט איר קאפירן די נעמען און עס זוכן, ס'איז דא צו קויפן אויף אמאזאן, אויף קינדל, אויף פארשידענע ערטער. איז לאמיר זיך ווענדן צו דיר ערשטנס ירמי', וואס הערט זיך? א גוטן. א גוטן, און א דאנק פאר דיין פארבעטן אלי, איך קוק ארויס אויף אונזער שמועס. און א דאנק אלע פארן קומען. איך זע אסאך פריינט. א דאנק פארן קומען, און לאמיר אריינטאנצן, מיר האבן שוין געהערט א ליד דיינע, איז אפשר דערצייל מיר ווי אזוי האט זיך אנגעהויבן פאעזיע ביי דיר? וואס איז געווען דיין ערשטע ליד וואס דו האסט אפשר אנגעשריבן? וואס איז געווען דיין ערשטע פאעזיע בוך וואס דו האסט געשריבן? דאס ערשטע בוך, יא, איך דארף זוכן, איז געווען The Insatiable Psalm, וואס האט איין ליד אויף אידיש און דאס רעשט אויף ענגליש, און יא, דאס איז ארויס אין 2005, יא, און יא, דאס איז געווען שוין א זאמלונג פון לידער וואס איך האב געשריבן דורך די יארן, ס'איז געווען, ס'איז א בוך וועגן א באציאונג פון א אידישע מאמע און איר זון, א פרומע מאמע און איר זון וואס ווערט ווייניגער און ווייניגער פרום, און ס'איז א מין שמועס צווישן זיי ביידע, ס'האט די די קולות פון ביידע פערסאנאזשן, דער זון, די מאמע, און אויך א נאראטאר וואס איז ארויס פון זיי און רעדט וועגן זיי אזוי צו זאגן. איז יא, איך האב אנגעהויבן צו שרייבן ווען איך בין געווען א גראדואיר סטודענט אין עמארי מיט יארן יארן צוריק, אין אנהייב ניינציגער יארן, יא, אין אנהייב ניינציגער יארן, דעמאלט בין איך געווען א סטיפענדיאנט אין א דאקטאראל, דאקטאראלישע פראגראם אין געשיכטע, און איך האב געדארפט ליינען אן א שיעור ארטיקלען און מאנאגראפן וועגן געשיכטע, און איך האב געזען פאעזיע ווי א מין רעטעניש, א מין א מין גאולה, א מין ליכט וואס האט מיך געקענט ראטעווען פון עמפיריסיזם און הערות, יא, וואס מען דארף אין אין שרייבן געשיכטע. אבער נאכדעם האב איך אנטדעקט אז אמאל דארף מען הערות אויך אין פאעזיע, ספעציעל ווען מען שרייבט אידישע פאעזיע אדער פאעזיע אויף אידישע טעמעס וואס דער אלגעמיינער עולם פארשטייט נישט. איז מען דארף אלעמאל באשליסן וואס וואס דארף מען, צו וואס וואס שטעלט מען אריין אין גלאסאר און וואס נישט, איז יא דאס איז נישט אלעמאל קלאר, איז יא איך מען קען זאגן אז איך האב אנגעהויבן שרייבן אפילו פריער ווען איך בין געווען א קליין אינגל אין וואס מען רופט טאגשול אדער ישיבה קטנה, עס איז מער, יא עס איז טאגשול וואלט איך געזאגט, איז מען האט געהאט א זשורנאל פאר די תלמידים, און דעמאלט האב איך אריינגעשיקט אויך קליינע דערציילונגען און אזוי סקיצעס אדער וואס, קליינטשיקע זאכן, און איך האב דעמאלטס אלעמאל אריינגעשיקט איך דענק שוין נישט גענוי וואס איך האב געשריבן דעמאלטס, אבער יא, דאס איז מיר, יא, און אויך דורך מיין קינדהייט האבן מיר געדארפט שרייבן חיבורים, יא, אין אונזער מחברת, און איך האב געשריבן העברעאיש איידער איך האב געשריבן אידיש, און יא, איז יא, גאנץ פשוטע זאכן, אבער יא, העברעאיש איז געווען זייער א וויכטיגע טייל פון אונזער ערציאונג און מען האט געדארפט שרייבן אויף העברעאיש. יא. זייער שיין. איז דו האסט דערמאנט אז די ערשטע בוך האנדלט אסאך דיין רייזע אפשר פון די פרומקייט צו די אלגעמיינע וועלט. איז אפשר קענסטו רעדן אביסל אויף דעם, אפשר אויף דיינע קינדער יארן, ווי האסטו אויסגעוואקסן, וועלכע סארט משפחה איז דאס געווען? איז יא, איך, ווי דו האסט געזאגט, בין איך אויפגעוואקסן אין פילאדעלפיע, לעבן, אדער נישט לעבן, ווי א טייל פון א ישיבה קהילה, תלמודיקל ישיבה פילאדעלפיע, דעמאלט זענען שמואל קאמענעצקי און ר' אלי' צבי געווען די ראש ישיבות, און יא, איך זעה איצט אגב איך זע אסאך ספרים אז ר' שמואל גיבט נאך אלץ הסכמות, און דאס איז מיר, יא, ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט וואס ער שרייבט, און ער שטיצט נאך אלץ נייע פרומע מחברים, איז יא, עס איז געווען וואלט איך געזאגט אין דער ליטווישע טראדיציע, זענען געווען חסידישע תלמידים, אבער אין דער ליטווישע ישיבה טראדיציע, מיר האבן מיר האבן געפאלגט אלע הלכות, מיר האבן געהאט געסט וואס זענען געקומען שבת ביינאכט, ישיבה בחורים וואס זענען וואס האבן געגעסן ביי אונז אין שטוב, עס איז געווען א היימישע סביבה, א ישיבישע היימישע סביבה, קיין גרויסע למדן בין איך נישט געווען, צום באדויערן, איך בין געווען מער פאראינטערעסירט אין וועלטליכע זאכן, אין וועלטליכע לימודים, אין ליטעראטור און שרייבן און אזעלכע זאכן. דאס איז מסתמא נישט קיין חידוש פאר אלעמען וואס קענען מיר, אבער יא, איז וואס נאך קען איך זאגן, איז יא מיר האבן געהאט פסח'דיגע טעלערס און זילבערווארג, מיר האבן געהאט בדיקת חמץ, מיר האבן געהאט שלאגן כפרות אויף די ימים נוראים, די עשרת ימי תשובה זענען געווען זייער וויכטיג פאר אונז, יא ס'איז געווען זייער א שטרענג אבער א ווארעמע סביבה, מיר האבן גערופט די אלע רעבעצינס טאנטע, איז יא אזוי ווי מומע אבער טאנטע איז געווען וואס מיר האבן זיי גערופן, און דרך אגב געדענק איך אז מיין שוועסטער האט אנגעהויבן שטודירן אידיש ווי א קינד, און די ראש ישיבה'ס פרוי, טאנטע טעמי, האט געהאט א קלאס פאר מיידלעך זיך לערנען אידיש, און דורך דעם האב איך געהערט פון אויפן פריפיטשיק, דאס איז געווען יא דאס ערשטע געזאנג וואס אסאך מענטשן, אסאך קינדער לערנען, און דאס איז אויך געווען ביי מיין שוועסטער, און יא איך געדענק זי איז געווען זייער באגייסטערט פון דעם לערנען, און איך בין געווען זייער נייגעריג, אבער מיר האבן נישט, די יונגלעך האבן נישט געהאט קיין אידישע פארמעלע דערציאונג, איז יא. קענסט מיר אריינפירן צו די לעבן שטייגער פון א ישיבישער, א ישיבה בחור? ווי אזוי קוקט עס אויס? איך ווייס אז אסאך, ס'איז דא פארשידענע סארטן אויכעט פון ארטאדאקסן, פארשידענע סארטן מענטשן קומען פון אנדערע סביבות, זיי קענען אנדערע זאכן, פיר מיר אריין צו דיין ישיבה בחור לעבן, ווי אזוי האט עס אויסגעקוקט? ס'איז שוין מיט אן א שיעור צענדליגע יארן צוריק, איז אויב איך מאך א טעות איז זיי מיר מוחל, איז איך מיין אז דער ארבעט פון דינען הקדוש ברוך הוא הייבט אן אין דער סאמע אינדערפרי און ענדיגט זיך ווען מען גייט שלאפן, איז מען שטייט ארויף דארף מען וואשן נעגל וואסער, יא, איז מען דארף זאגן מודה אני, מען דארף זאגן די אלע תפילות, מען דארף דאווענען, א לאנגע דאווענען יעדעס יעדע שחרית, דאס הייסט דאווענען אינדערפרי, און מען לערנט, you know, מען לערנט די הויפט די הויפט לימודים זענען לימודי קודש, איז אין דער ישיבה איז דער פאקוס געווען אויף גמרא, מפרשים, דאס הייסט יא ס'איז געווען תלמודיק, יא דאס איז געווען דער הויפט וואס שארפט דעם מח, אבער מ'האט אויך געדארפט לערנען פרשת השבוע, מ'האט געדארפט לערנען דעם טייל פון דעם חומש, דעם ביבל, יעדער וואך, און מ'האט עס געדארפט גוט קענען, ס'איז אויך געווען הלכה וועגן ווי אזוי מ'פירט זיך, יא, ווי שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך, יא, ס'איז אלץ איז באזירט אויף פירן זיך ווי אן ערליכער איד, אויפהאלטן אידישקייט, און מען זאגט ברכות פארן עסן, נאכן עסן, מען דארף וואשן זיך ווען מען עסט ברויט, מען האט מוסר סדר ביינאכט געווענליך, איז מען דארף, דאס איז דאס הייסט מאראל און עטיק, ס'איז געווען א גרויסע מוסר באוועגונג, רבי ישראל סאלאנטער, איז מענטשן, יא, איז מענטשן האבן געדארפט ליינען ספרי מוסר, איז ס'איז דא א גרויסע גרויסע פעלד, א גרויסע ראם פון לערנען זיך, איז יא, דאס איז געווען די הויפט זאך, און ווי א קליינטשיגע זאך, ווי א בייזאך, האט מען אויך געדארפט לערנען וועלטליכע זאכן. און אגב, די ישיבה איז געווען, האט זיך, האט געהאט א שם פאר פאלגן די וועלטליכע געזעצן, מען האט געהאט מאטעמאטיק, מען האט געהאט געשיכטע, ליטעראטור, איך מיין אז מיר האבן געליינט דער אלטער און דעם ים פון העמינגוועי. וואס א שפראך. יא, און מיר האבן געליינט, געלערנט זיך אמעריקאנער געשיכטע און אנדערע אזעלכע זאכן, אבער יא. אלעס אין ענגליש, יא? יא, יא. לימודי קודש זענען געווען א געמיש, און די ראש ישיבה, לויט וואס איך געדענק, האבן גערעדט פארן גרויסן עולם אויף אידיש, און אפילו לעצטנס ווען איך בין געווען צוריק אויף א באנקעט האט מען גערעדט אויף אידיש דארטן, כאטש כ'ווייס נישט וויפיל פון די היינטיגע דור פארשטייט אידיש, למשל מיין איינער פון מיינע פלימעניקס האט האט מיר געזאגט אז ער פארשטייט גארנישט פון אידיש, איז איך מיין אז די חסידים ס'איז פאר זיי וויכטיגער אויפצוהאלטן אידיש ווי א גדר אנטקעגן די וועלטליכע וועלט, יא. איז דאס איז דאס לעבן, יא דאס איז דאס לעבן, אלץ איז געווידמעט תורה, אמונה, חסד, אגב חסד איז זייער וויכטיג, ווען עמיצער גייט אריין אין שפיטאל און איז יא איז קראנק אין שפיטאל, די גמילות חסדים קומט תיכף אריין, און די פרויען ברענגען, זיי קוקן אויף די רשימות, און אפילו פאר די נישט פרומע ברענגען זיי אריין כשר עסן, פרעגן זיי צי זיי קענען העלפן, חסד איז א זייער א וויכטיגע טייל פון דער קהילה. און און איך פון פארשטיי. ווערן א איד, יא, פון ווערן א איד. און אויך עניוות איז וויכטיג, ווי זעצט מען איבער, humility איז זייער וויכטיג, אפילו די הויפט עילויים, די גרעסטע לערנערס האבן געדארפט זיין ענווים, אדער ס'איז געווען, ווען מ'האט געזאגט אז עמיצער איז אן עניו איז געווען א גרויסע זאך, מ'האט אלעמאל גערעדט וועגן די למד וואווניקס, און מ'האט קיינמאל נישט געוואוסט ווער איז א למד וואוניק, דאס הייסט עמיצער וואס איז באהאלטן אין איינע פון די ליכט פון דער וועלט וואס האלט אויף דער וועלט. איז יא, איך וואלט געזאגט יא, עס איז א הייליגע וועלט, און א וועלט וואס האט, וואס איז נישט אלעמאל געווען אזוי גרינג צו זיין א טייל פון דעם, פאר עמיצער וואס האט געדארפט טון עפעס אביסל אנדערש, אבער ס'איז געווען א רייכע און א קולטור רייכע וועלט, און ווארעמע וועלט, אסאך געזאנג און אסאך לידער, ניגונים, יא. ווען איז די אידיש אריין צו דיין לעבן? אידיש שפראך? די שפראך, יא. עס איז יא, עס איז אלעמאל געווען א טייל פון דעם לעבן, אבער עס איז נישט געווען, למשל אידיש איז נישט מיין ערשטע שפראך, ווי דו קענסט הערן, ס'איז א געלערנטע שפראך, אבער נישט אינגאנצן געלערנט, ס'איז, טאטע מאמע האבן גערעדט אידיש, אידיש איז געווען, ס'איז געווען אריין און ארויס פון דער גערעדטער שפראך, אזוי צו זאגן, אבער ווי א פארמעלע שפראך האב איך נישט אנגעהויבן ביז מיין מיטנדיגע צוואנציגער יארן, ווען איך האב אנגעהויבן ווי א סטודענט אין ייווא אין קאלאמביע. און יא, פארדעם האב איך נישט געהאט קיין פארמעלע ערציאונג. פארמעלע ערציאונג אין אויף העברעאיש יא, אבער נישט אויף אידיש. און איך האב גארנישט געוואוסט וועגן די אלע קלאסיקער, וועגן דער אידישע ליטעראטור, גארנישט, גארנישט געוואוסט. וועגן מענדעלע, וועגן שלום עליכם, וועגן פרץ, גארנישט. ס'איז נאר ווען איך בין אריין אין זומער פראגראם וואס איך האב אנטדעקט אזא גרויסע קולטור, יא. אבער האסט געקענט פארשטאנען, פארשטיין כאטש, למשל ווען דער ראש ישיבה האט געזאגט, האסט געזאגט פארדעם אז ער האט געפלעגט רעדן אויף אידיש פארן עולם, דו האסט געקענט פארשטיין אלס בחור? יא, איך מיין, יא. ס'איז, איך מיין עס איז אויך געווען א געמיש, יא, ס'איז געמיש פון העברעאיש, אראמעיש, אביסל ענגליש, אידיש, ס'איז נישט געווען אזא, איך וויל נישט זאגן ריין, אבער ס'איז נישט דער שפראך וואס דאקטאר מאקס וויינרייך וואלט גערעדט, ס'איז, יא, ס'איז עפעס אנדערש, אבער יא, כ'מיין אז א טייל, אפשר נישט אינגאנצן, יא, אפשר נישט אינגאנצן, דעם אמת געזאגט, צום באדויערן. היינט יא, היינט ווען איך בין געווען צוריק און איך האב געהערט האב איך יא פארשטאנען, יא, בעסער. איז דו האסט פריער דערמאנט אז דיין ערשט בוך וואס איז ארויס, אלץ איז אויף ענגליש, און ס'איז דא איין ליד אויף אידיש, יא? וואס האט דיך געטריבן צו שרייבן די איין ליד אויף אידיש? אגב ס'איז געווען דריי, טאקע געווען דריי לידער, אבער איך האב באשלאסן ס'איז געווען אזוי קאמפליצירט, איך ארבעט מיט פארלאגן וואס קענען נישט, נישט נאר אידיש, זיי קענען נישט די העברעאישע אותיות אינגאנצן, איז ס'איז אלעמאל אביסל שווער אריינצושטעלן, ס'איז נישט אוממעגליך, און איך בין נישט קיין design, איך בין נישט קיין גראפיקער מענטש, איז ס'איז יא איז איך האב פשוט געזאגט לאמיר האבן נאר איין, מאכן עס אביסל אביסל גרינגער, אבער אין אמות צווישן וואקלדיגע וואלקן קראצערס וואס איז ארויס אין 2017 האב איך אריינגעשטעלט די צוויי אנדערע וואס זענען וואס האבן געדארפט זיין אין דאס ערשטע בוך. יא, ערשטע סימנים און פיגורן נידערגעפאלענע אויף תשעה באב שטיין. און יא, דאס איז ארויס פון וועלוול טשערנין און מיכאל פעלזנבוים. זיי האבן א ביבליאטעק פון היינטצייטיגער אידישער ליטעראטור, און זיי ארבעטן אזוי שווער ארויסצוברענגען ביכער פאר היינטצייטיגע אידישע פאעטן. איז יא, דורך דעם האבן מיר אריינגעשמוגלט נאך צוויי אידישע לידער, יא. איך פארשטיי אז אין אנהייב ווען דו האסט אנגעהויבן בכלל שרייבן פאר זיך, נישט פובליקירן, איז געווען אויף ענגליש די לידער, ניין? יא. און דערנאך האסטו באשטימט אדער האסט אנגעהויבן האסט אנגעהויבן אויך שרייבן אויף אידיש, וואס רעד קענסט רעדן אביסל אויף די ווען האט זיך עס געביטן אדער ווען האסטו פארשטאנען אז דו ווילסט זיך אויך שרייבן אויף אידיש? איך מוז דא אנערקענען אירענא קלעפפיש וואס איז דא ביי אונז אין עולם, און איך בין געווען אין עמארי און אונזערס א חבר'טע לאורא לעוויט האט פארבעטן אירקע צו געבן א רעפעראט דארטן, און אירקע האט דעמאלטס און איצט אויך אריינגעלייגט אריינגעשטעלט אידישע ווערטער אין איר פאעזיע, און דאס האט מיך געעפנט א וועלט, און יא, דאס איז, דאס איז ווען, יא, נאכדעם האב איך געזאגט, הום, און ס'איז געווען מיט יארן שפעטער, אה ניין, און אפילו, און אפשר א יאר נאכדעם, אדער צוויי יאר נאכדעם, עריק גאלדסטין, וואס איז דעמאלט געווען א גראדואירט סטודענט און איצט איז א היסטאריקער, האט מיר פירגעלייגט אז איך זאל שטודירן ביי ייוואו, און נאך אים בין איך טאקע אוועק אין ניו יארק, און דאס רעשט איז געשיכטע, rest is history ווי מען זאגט, איז יא, איז יא דאס איז עס, ס'איז מיר, ס'קומט מיר נישט אזוי גרינג, ווייל ס'איז א צווייטע אדער באמת געזאגט א דריטע שפראך, אבער יא, איך גיי ווייטער מיט דעם, און איך וויל, איך וויל שאפן עפעס פאר היינטצייטיגע אידישע קולטור. דאס הייסט, מיר איז וויכטיג איבערצוזעצן פריערדיגע ווערק, אבער איך וויל אויך זיין א טייל פון דעם היינטיגן דור וואס שאפט נייע אידישע קולטור. איז יא, דאס איז מיר וויכטיג. איז לאמיר, האסט שוין דערמאנט דיינע איבערזעצונגען, איז אפשר לאמיר רעדן א מינוט וועגן זיי. לאמיר אנהייבן אפשר, וואס איז געווען דיין ערשטע איבערזעצונג? ווי אזוי ביסטו איינגעפאלן צו איבערזעצונגען? די ערשטע איבערזעצונגען זענען געווען מארק אלטמאן, וואס האט דעמאלט געארבעט פארן פאלקסבינע טעאטער, האט מיך פארבעטן איבערצוזעצן פיעסעס וואס מען קען פארשטעלן אויף אן עקראן. פאלקסבינע האט דעמאלט געהאט stage readings, פארליינונגען, איז יא, איז איך האב יא, איך האב איבערגעזעצט פיעסעס דעמאלט. איך, ווען איך קוק צוריק אויף זיי, זענען זיי, דארף איך, זע איך אז מען דארף ארבעטן אביסל מער אויף דעם. אבער יא, עס איז געווען אידישע קעניג ליר, וואס נאך, מענדל אלקינ'ס די טויערן מיטן ווינט, ראמיאו און דזשוליעט פון חבר פאווע, אסאך, אסאך פיעסעס. יא, דאס איז מיר געווען זייער א רייכע ארבעט. ס'איז אויך געווען עטליכע לידער וואס מ'האט געשטעלט אויף אויפן ייוואו וואנט אויפן דריטן שטאק אין דעם נייעם בנין אין טשעלסי, און איך האב איבערגעזעצט מיין איך א ליד, א טייל, א פראגמענט, א טייל פון א סטראפע פון עטליכע, פון א ליד פון הילל צייטלין, לויט וואס איך געדענק. יא, דאס איז געווען אזא מין אנהייב. און יא, און נאכדעם איך בין געווען אין א, אין וואשינגטאן האבן מיר א א לייען-קרייז, און עלען קעסידי איז דעמאלט געווען א טייל, און זי האט מיך פארבעטן צו ארבעטן אויף בלומע לעמפעל, עדיפוס אין ברוקלין. און יא, איז אזוי האבן מיר געטון, מיר האבן געלייענט בלומע לעמפעל אין אונזער לייען-קרייז, און באשלאסן אז מיר ווילן עס איבערזעצן. איז יא, איך האב געארבעט מיט עלען, מיט עלענען שוין איך אפשר 7 יאר אויף דעם פראיעקט, 9 יאר, ביז עס איז טאקע צום סוף ארויס אין 2016. יא. אפשר לאמיר מאכן איצטער א קליינע הפסקה, און לאמיר ליינען א ליד אפשר, איינע פון דיינע לידער. אפשר לאמיר גיין גראדע צו א לענגערע ליד. אז איך וועל א מינוט באווייזן די עקראן. משל אזהרה, יא? משל אזהרה, יא. Okay. וועל איך צוריקגיין. אט אזוי. יא, גרייט? יא, איך האב עס אויף מיין אייגענע עקראן. יא. יא. גוט. משל אזהרה. זי איז אמאל געווען אזוי שיין, מיט רויט-ברוינע האר אראפכוואליענדיג אויף איר שלאנקן רוקן, די הויט אזוי ווי געלעשט מיט פערל. נו, אפשר נישט שיין גענוי, אבער צוציענדיג. מערקווערדיג. געדענקסט ווי מענער האבן געגאפט בשעת זי האט שפאצירט אין גאס? יא, אפילו אין בארא פארק. יא, אפילו אין מאנסי. נאר גיב איצט א קוק אויף איר, די בייגן פון איר גוף זענען שארפער געווארן, די האר כוואליען זיך צוריק. אוי, נעבעך, נעבעך, אזא נעבעך. זי איז אמאל געווען אזוי עלעגאנט, אלעמאל פאסיג געקליידט, אלע פיטשיווקעס ווי געהעריג. נו, אפשר נישט עלעגאנט גענוי, אבער אנדערש. נישט געווענליך. געדענקסט דאס באפינטלטע קלייד וואס זי האט געטראגן אויף שלוימי'ס בר מצוה? און יענע ראזעווע קרעלן? אפילו אויף עטי זכרונה לברכה'ס לוויה איז איר אנצוג געווען אזא טרייסט, אזא אזוי ווייך, ווען איך האב זי שפעטער ארומגענומען. נאר גיב איצט א קוק אויף איר, זיך שלעפנדיג אין מארק, אין שלאף-ראק און שטעקשיך. אוי, נעבעך, נעבעך, אזא נעבעך. זי איז אמאל געווען אזוי הייליג, אלעמאל א פאסיג ווארט, אן אופן שאפן באקוועמקייט. נו, אפשר נישט הייליג גענוי, אבער הארציג, גוט. געדענקסט ווי זי האט אהיימגענומען די קינדער פון חדר ווען איך האב געדארפט ארבעטן? ווען מאיר איז געווען אין שפיטאל האט זי אונז אלע געבראכט הייסע מאלצייטן, מיט דעזערט אויך. נאר איצט דענערווירט זי יעדערן. האסטו געזען ווי מ'קוקט אוועק? אוי נעבעך נעבעך אזא נעבעך. זי איז אמאל געווען אזא עילוי, אלעמאל מיט די ריכטיגע תשובה, דעם באשייד אויף דער פראבלעם. נו, אפשר נישט פונקט אן עילוי, אבער קלוג, דיסציפלינירט. זי האט געקענט גאנצע פרשות פון אויסנווייניג, אבער האט זיך קיינמאל נישט בארימט. געדענקסט ווי אזוי די לערערינס פון די וועלטליכע לימודים אין בית יעקב האבן זי סודות'דיג זיך געבעטן אין שיקן אן אפליקאציע אויף אוניווערסיטעט, אבער זי האט נישט געקענט. זי וואלט עס נישט געטאן. נאר איצט קוים וואס זי קען האלטן איר שטעלע מיט דער שטאט רעגירונג. אוי, נעבעך נעבעך אזא נעבעך. זי איז אמאל געווען דאס וואונדער מיידל פון דער דרייצנסטער עוועניו, דערציילנדיג משלים פון אונזערע צדיקים, זיך געאיילט צו באגריסן די שבת מלכה נאכן גיין אין מארק פאר טאטע מאמע, און קאכן טשולענט און וואשן די פאדלאגע, אבער איצט איז זי אליין אין א געדונגענעם צימער באצאלט פון דעם גמילת חסד. אבער פרעגן טאר מען נישט. אזוי גייט עס אמאל. זיי וויסן אז איך האב געדאווענט ביי איר ביי דער מערת המכפלה. אוי נעבעך נעבעך אזא נעבעך. איך דריי זיך דא אריין לינקס און מיר זענען שוין דא. אט איז אונזער הויז. יא, פונקט לעבן דער בעקעריי. אזא מאנדל ברויט האסטו נאך קיינמאל נישט פארזוכט. נישט אומזיסט זאגט מען אז איך האב מזל. אבער ס'איז געווען גוט זי צו זען, א יא? א הארציגן דאנק. נאר אויף שמחות. כל טוב. הער זיך איין, אפשר קענסט זי פארבעטן אויף א שבת סעודה? אפשר קענסטו עמיצער פאר איר? מ'קען קיינמאל נישט וויסן. דאכט זיך מער אויסטערלישע זאכן זענען זיכער געשען. 2017, יא? יא. ארויס אין די בילדונג פון א געלע נארציס, The Education of a Daffodil. און וואס קענסטו מיר דערציילן וועגן דעם ליד? וואס קען איך נישט דערציילן? וואס, נא, וואס קענסטו יא? ס'איז באזירט אויף מיין ערפארונג ווען איך גיי צוריק צו חתונות, צו שמחות, א מענטש אליין, דאס הייסט א מענטש אן קיין משפחה, אן קיין געליבטע, און איך פיל אז איך גיי, איך גיי אריין אין א געזעלשאפט וואס איז מיינס און נישט מיינס. איך בין א דרויסנדיגע מענטש, יא, די הויפט זאך פון אידישקייט איז פרו ורבו, איז האבן קינדער, און יא, איך האב נישט קיין קינדער, איך האב נישט קיין געליבטע, איך בין, איך פיל אז איך בין אליין, כאטש איך בין נישט אליין, איך קלינג אן מיין פריינט פערל גליק און מיר רעדן עס אדורך, אבער יא, עס איז שווער, עס איז שווער דארטן צו גיין, כאטש מיר ווילן זיין א טייל פון די שמחות, מיר ווילן זיך, מיר ווילן זיך נישט אז מען זאל זיין אינגאנצן אויסגעמעקט, אינגאנצן נישט א טייל, נישט א טייל פון דער סביבה, פון דער משפחה, אבער יא, מען זעט אז ס'איז שווער צו זיין, ס'איז שווער צו זיין א טייל פון א סביבה וואו מען געהערט נישט אינגאנצן. מען קען זאגן אז ס'איז יא, ס'איז דיין סביבה, ס'איז דיין געזעלשאפט, דו ביסט אויסגעוואקסן דארטן, אבער דעם אמת געזאגט, ס'איז ס'איז נישט מיין לעבן איצט, ס'איז אמאל יא, איז יא, איז איך האב געדארפט פילן מיין וועג דורך דעם ליד. פילן אזא מין, ווי אזוי קען איך עס מאכן ווי א ליד? און יא, איך מיין אז עס איז מיר וויכטיג נישט צו זיין אזא מין נעבעך, און אבער און אפילו וואס, you know, וואס איז א נעבעך? עס איז, אבער עס איז אמת וואס מען קוקט אויף זיי מיט אביסל, נישט מיטגעפיל איז נישט די ריכטיגע ווארט, אבער רחמים, יא, צדקה, מענטש וואס מען דארף געבן צדקה צו זיי. אבער איך האב געוואלט ענדיגן מיט אביסל אן אפטימיסטישע נאטיץ, איז יא, איז יא, איז אירקע האט אויך געשריבן וועגן וואס מיינט עס צו שרייבן, צו זיין א טייל פון אידישע ירושה אן קינדער, איז איז פאר מיר איז עס א תורה'דיגע זאך, יא, וואס מען דארף היטן, יא, פרו ורבו איז איינע פון די, אפשר די וויכטיגסטע, איך געדענק שוין נישט, און די גאנצע קולטור איז באזירט אויף קינדער, די גאנצע קולטור איז באזירט אויף, עס הייבט פון דער פון אנהייב איז מען וויל וויסן ווי אזוי א חתן כלה, ווי אזוי וועסטו אויסהאדעווען די קינדער, וואס פאר א מין שולע, וואס פאר א מין היים וועסטו האבן, און די פרומע משפחות האבן זייער אסאך קינדער, נישט נאר איינס אדער צוויי, און ס'הייבט אן פרי, ס'איז נישט אז מ'האט קינדער אין די פערציגער יארן, מ'האט קינדער ביים אנהייב, יא, אין די אנהייב צוואנציגער, אפשר אפילו פריער, ווייל מ'וויל אז אידישקייט, די גאלדענע קייט, זאל ווייטער גיין, ס'איז א קליין פאלק און מ'דארף מ'דארף האבן דעם נייעם דור, איז אלץ איז באזירט אויפן נייעם דור, איז ווען מ'ברענגט דאס נישט איז וואס וואס איז מען? איז יא איז מיינע לידער און מיין נישט נאר לידער די ערציילונגען אויך, קוק איך אריין אין די עניינים, דאס הייסט ווי אזוי קען א מענטש וואס האט נישט די זאכן געפינען אן ארט, מאכן אן ארט, נישט נאר געפינען, מאכן, זיך איינשפארן אויף אן ארט אין דער קולטור, יא. זייער רירנדיג. וועל איך דיר איצטער פרעגן ווייטער וועגן די איבערזעצונגען, אפשר קענסטו אביסל רעדן וועגן דיין לעצטן בוך פון די איבערזעצונגען? יא. וואס דאס איז פון געבענטשטע הענט, יא, מנוחה האלפערן'ס געבענטשטע הענט. פרומע, יא. פרומע, יא. יא יא יא, פרומע. יא, איז פרומע האלפערן האט געשריבן געבענטשטע הענט, ס'האב איך דא, ס'איז א גרינעם בוך וואס איז ארויס אין 1963 פון איקוף פארלאג, און ס'איז איר איינציגע בוך, און זי איז געשטארבן 2 יאר שפעטער אין 1965, און דאס בוך נעמט אריין די ערציילונגען וואס זענען אריין אין מארגן-פרייהייט און זאמלונגען אין די פערציגער און פופציגער יארן, דאס איז מיט עטליכע צענדליגער יארן פריער, און זי שרייבט וועגן מענטשן וואס האבן שוועריגקייטן, דאס הייסט אזוי גערופענע פשוטע מענטשן, זי שרייבט וועגן מענטשן וואס זענען קראנקע, וואס זענען, וואס ווערן עלטער, וואס האלטן אינמיטן ווערן אפילו קראנקער ווי זיי זענען איצט, למשל זי שרייבט וועגן א מאן וואס האלט אינמיטן פארלירן זיין חוש פון הערן, וואס איז זייער רירנדיג. זי שרייבט וועגן צוויי מענטשן וואס, צוויי בלינדע מענטשן וואס פארליבן זיך. זי האט א אויטאביאגראפישע ערציילונג, געבענטשטע הענט, וועגן א מאסוס וואס ארבעט מיט די הענט און ברענגט ארויס די צרות. איך וואלט געזאגט אז זי שרייבט וועגן דער גוף-מח באציאונגען, mind-body problem, און ווי אזוי, וואס איז דער השפעה פון טראומא, פון געשיכטליכע טראומא אויף דער גוף אליין. זי איז, אין איר משפחה זאגט מען אז זי איז געווען זי האט שטודירט צו ווערן א קראנקן-שוועסטער אין אייראפע, אבער דא האט זי נישט געקענט זיין, איז זי אריבער קיין massage therapy, און יא, איז מען קען זען אז, און זי האט געארבעט אין בראנקס שפיטאל, און אסאך פון די דערציילונגען קומען פאר אין שפיטאלן, און מען זעט, מען קען זען די שרייבערין נעמענדיג אריין איר ערפארונגען און שטעלן זיי אריין אין דערציילונגען. זי האט אויך געארבעט אין די shops, וועגן דעם ווייס איך נישט אזויפיל, ווען זי איז אין אנהייב ווען זי איז אהערגעקומען אין די שטאטן, און זי שרייבט וועגן ארבעטער פרויען, נישט אלעמאל וועגן פרויען אבער אסאך וועגן פרויען. זי איז געווען פאראינטערעסירט אין די סימבאלישע וואג פון מאטעריעלע זאכן. זי האט א סיפור המעשה וועגן א קינדער עופעלע וועגעלע וואס ווערט מער און מער געניצט און שמוציג. האט אנגעהויבן אין א הויכע ארט און געענדיגט אין א נישט אזא הויכע ארט. וואס נאך? יא, איז זי האט געשרייבט, זי האט געשריבן וועגן מענטשן אויף די זייטן, די ראנדן פון געזעלשאפט, און זי האט געשריבן מיט א טיף פסיכאלאגישן סטיל. דאס הייסט, זי גייט אריין, זי איז מער פאראינטערעסירט אין פסיכאלאגיע, ווי וואלט איך געזאגט, ווי אין סיפור המעשה. זיי זענען סקיצעס, איבערבליקן פון העלדן וואס מען זעט זיי נישט, מען זעט זיי נישט אזוי אפט אין דער ליטעראטור, אין דער פיינער ליטעראטור. איז יא, דאס איז איר רעיון, איר עמאציאנעלע רעיון, אזוי צו זאגן. און דו אליין האסט אויך געהאט צו טון מיט פסיכאלאגיע, דו האסט שטודירט אביסל, ניין? יא, דאס איז געווען מיין minor, minor פעלד. יא, איך וויל אן עמאציאנעלע באציאונג מיט די אלע שרייבערס וואס איך זעץ זיי איבער, ווייל איבערזעצונג איז אזוי שווער און נעמט אזויפיל צייט, טויזנטער טויזנטער, הונדערטער אפשר טויזנטער שעה'ן, און כדי אדורכצוגיין די אלע שעה'ן דארף מען האבן אזא מין, מען דארף פילן אזא מין נאענטשאפט צו די שרייבערס. און איך מיין אז אלע, די אלע פיר, האב איך איידא מאזא אויך, רחמיאל בריקס, זענען שרייבער וואס זענען מיר נאענט צום הארצן. דאס הייסט, איך שאץ אפ זייער זייער ליטערארישע פעאיגקייט, אבער איך פיל אויך אז זיי האבן עפעס וואס איז וויכטיג פארן היינטיגן ענגליש-רעדנדיגע עולם צו זען, צו פארשטיין, און איך, ס'איז מיר וויכטיג ארויסצוברענגען ליטערארישע קולות וואס אפשר זענען זיי נישט אזוי באקאנט. דאס הייסט, איך וויל נישט טון נאך אן איבערזעצן פון שלום עליכם און פרץ, כאטש איך מיין אז דאס איז אויך זייער וויכטיג, ווייל יעדער דור מוז זען די קלאסיקער ווי זיי ווילן אדער ווי זיי קענען, זיי קענען אריינברענגען עפעס, און אנדערע ליטעראטורן האבן אויך, מען זעצט איבער אלעמאל, אפט, נאכאמאל, נאכאמאל, שייקספיר און וואס, אבער יא, איך וויל, איך פיל אז ס'איז דא אזויפיל אין אידיש, וואס אידישיסטן וועגן קענען זיי, אדער ווייסן וועגן זיי, אבער דער אלגעמיינער עולם אפשר זייער ווייניג, איז יא, דאס איז מיר וויכטיג, און איך פיל אז איך לויף קעגן דער צייט, ווייל איך האב אינטערוויואירט די משפחה פון פרומע האלפערן, און מענטשן ווערן עלטער, און דאס איז, איך האב אינטערוויואירט צוויי פון אירע אייניקלעך, און אויך דאס דאס ווייב פון איינע פון זיי, און זיי האבן מיך געגעבן אסאך ביאגראפישע אינפארמאציע, ווייל אן דעם וואלט מען דאס אינגאנצן נישט געוואוסט וועגן איר. איז דאס איז מיר אויך זייער אינטערעסאנט צו טון ליטערארישע אדער ביאגראפיש, ליטערארישע מקיף, ביאגראפישע פארשונג, כדי כדי מ'זאל בעסער קענען דעם קאנטעקסט. פאר דינה האב איך אינטערוויאירט יאסל מאזע, איר זון, וואס קען זייער אסאך וועגן, פארשטייט זיך, וועגן זיין מאמע וואס געווען אזא מין, ווייס נישט, advocate, א שטיצער, אן אונטערשטיצער פון זיין מאמע'ס ארבעט, און אויך איידא מאזע'ס אייניקל, יא, און איך האב געהערט צו אינטערוויוען, יא, ס'איז געווען, ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט צו טון אזא מין פארשונג, אבער איך פארשטיי אז ס'איז דא אסאך מער צו אנטדעקן, אז דאס איז נישט, דאס איז נאר אביסל א טעם צו געבן דעם היינטיגן ליינער, און איך מיין אז ס'איז דא דיסערטאציעס וואס מ'קען שרייבן, ספעציעל למשל וועגן איידא מאזען וואס איז געווען אזא הויפט פיגור אין דער אידישער ליטעראטור אין דער צווייטער העלפט פון דעם צוואנציגסטע, ניין, נישט נאר צווייטע, אפילו ערשטע העלפט פון דעם פריערדיגן יארהונדערט. איך מיין אז דער וועלט פון וואס מיר פארשטייען אז אידישע ליטעראטור פארן ענגלישן עולם ווערט ברייטער און ברייטער, ווייל ס'איז דא אידישע ביכער צענטער וואס שטיצט איבערזעצונגען, ס'איז דא אן א שיעור נייע פראיעקטן וואס קומען ארויס. יא, איז איך מיין אז מיר לעבן איצט אין א גאלדענע תקופה טאקע פון אידיש, פון אידישע איבערזעצונג, און איך זאג עס נישט אזוי גרינג, איך מיין אז ס'איז טאקע כאטש יא, ס'איז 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 נישט אזוי ווי עס דארף זיין, אבער איך מיין אז ס'איז דא אסאך אינטערעס, און דאס איז איינע פון די, איך וויל נישט זאגן מעלות פון דער מגיפה, אבער עפעס וואס איז ארויס, אז מ'האט געזען, ס'האט צוזאמענגעבראכט מענטשן פון אריבער דער גאר וועלט, אידישיסטן פון אריבער דער גאר וועלט, פון אן א שיעור לענדער וואס קענען איצט שמועסן און רעדן וועגן אידיש. יא. לאמיר ליינען אפשר נאך א ליד דיינע. אה, okay. איך וועל באווייזן די עקראן. א קורצע, יא? קורצע, יא. okay. וואס פון די לידער ווילסטו? בענקשאפט איז א לאנגע, ריכטיג? לאמיר גיין צו, דאס האט מען שוין געליינט. אה, איך וועל עס אפשר באווייזן נאך אויפן עקראן. 15, דאס איז די ליד וואס מיר האבן געליינט אין אנהייב. יא, 15 האבן מיר געליינט. יא. 29? אויב דו ווילסט, יא. okay. די מענער אין טונקלע קליידלעך און פערשגעטאג ליפן האבן זיך געזאנג געזעגנט. זייערע בראסלעטן האבן געקלונגען אנטקעגן די מגיפה שופלען. דער בחור האט געקרוינט חשוון אוונט. זיי האבן אראפגעלאזט דעם קאסטן אין אומזעטיגליכער ערד. מחוץ דעם אויגנרייך האט אן אלטער איד אריינגעשושקעט אור-אלטע ווערטער אין ווינט. יא, דאס איז א ליד וועגן דער פריערדיגע מגיפה, יא, עידס. יא, יא. און וועגן א גרופע פריינט וואס קומען באגראבן זייער פריינט, און ער וואס, דער וואס מען קען נישט זען איז דער אלטער איד וואס זאגט אדער קדיש אדער אפשר אן אנדערע און אויך אן אנדערע תפילה. איז יא, דאס איז א ליד וואס ברענגט צוזאמען אסאך פון מיינע אידענטיטעטן, יא, פרומע, פרייליכע אידישיסט, ס'איז יא, ס'איז אינטערעסאנט פון דעם פערספעקטיוו. יא, און עידס האט מיר זייער שטארק גערושמט, און אפילו אפשר ביז היינט צו טאג, איז ווייל איך בין אויפגעוואקסן, איך בין געווארן א דערוואקסענער אין דער עידס תקופה, און איך געדענק אפילו ווען איך האב דאס ערשטע מאל ווען איך האב געהערט וועגן עידס, און יא, ס'איז געווען אין א אין א דאקטער ביורא, און איך האב געהערט אויפן מיקראפאן, מ'האט געשפילט אין הינטערגרונד עפעס, די נייעס אדער וואס, מוזיק, די נייעס, און יא, זיי האבן גערעדט וועגן א פרייליכע ראק, אזוי צו זאגן. איז יא, איז מ'קען נישט וויסן וואס וועט האבן א השפעה דורך די אלע יארן, יא, ווען מ'הערט עפעס ווי א קינד אדער ווי א יונגער מענטש און עס געדויערט אזוי לאנג, איז יא, יא, דאס ליד איז מיר נאענט צום הארצן, נישט אלע זיינע, אבער דאס ליד יא, יא. גוט, אפשר לאמיר ליינען נאך א קורצע ליד. Okay. פאר די לאנגע וועט מען שוין מסתמא נישט האבן קיין צייט, איז לאמיר ליינען נאך א קורצע אפשר. דער, יא. 76 אדער 5? Okay. 5, וואס דו ווילסט בעסער. מיר וועלן האבן נאך איין, נאך איין, נאך איין ליד וועט מען קענען Okay. שטיין. 75. א ווייטער ווינט האט מיך פארפירט, זיין פייף האט געזונגען צווישן די שטערן. פארלעך האבן זיך ארומגענומען לעבן די זיילן, די סארוועס האבן געזאמלט די גלעזער. די צארינע האט געפינקלט אליין און געבענטשט די שמאכנדיקע תאווה פון דעם עולם. דער טאטע האט מיך צוגערופן צו די פארבאטענע ביכער, וואס איך האב אזוי שטארק ליב געהאט. בין אריין אין דער מוזיק אן פינסטערניש. Wow. יא, דו דארפסט מסביר זיין. אפשר יא, אפשר נישט מסביר. יא, אפשר פשוט, ס'איז, איך האב ליב צו שאפן געדיכטע טעקסטן, און נאכדעם אפשר עפן זיי אביסל. יא, דאס איז אן אימאזש, א סצענע פון דער נאראטאר וואס וואס גייט צווישן אזא מין באקאנאליען סצענע אדער וואס, און ער הערט דעם קול פון דעם טאטן, יא, וואס איז קיינמאל נישט ווייט אוועק, יא, דעם טאטנ'ס קול איז אלעמאל נאענט, אין זיך, לעבן זיך, ארום זיך, איז, אבער אין דעם פאל רופט דער טאטע צו די פארבאטענע ביכער, נישט די געלאזטע, דערלויבטע, די געלאזטע ביכער, נאר די פארבאטענע ביכער. איז, און דער נאראטאר היט דעם, אבער אן פינסטערניש, אן באגאזש, נאר מיט ליבשאפט, נאר מיט געטריישאפט, נאר מיט אפטימיזם, אזוי צו זאגן. יא, ס'איז א גוטע סוף ליד, יא. יא. איך ווייס, אפשר קען מען ליינען נאך איינער אויב דו ווילסט, אבער איך וויל דיר פרעגן צום ערשטנס וועגן די צוקונפט, אויף וואס ארבעטסטו איצטער? האסט נייע איבערזעצונגען, א פלאן צו ארויסגעבן נייע לידער אין א בוך? איז איך ארבעט אויף א בוך וואס איז פראזע און לידער צוזאמען, און אויך צווישנדיג פראזע לידער, פאעטישע פראזע, און אויך איך זעץ זיך איבער א בוך זכרונות, דאס בוך זכרונות פון ליפשא שעכטער ווידמאן, וואס איז א וואונדערליכע טעקסט, דורכגעלעבט א וועלט. יא, און איך קען ווייטער רעדן וועגן דעם האפנטליך אין א קומענדיג פראגראם, אבער ס'איז א לעבן וואס, יא, מ'ליינט עס און מ'קען נישט גלויבן, ס'איז אזא, ס'איז געשריבן אין אזא טשיקאווע, פארכאפנדיגן סטיל, און מיט אסאך פרטן וועגן דער דעמאלטיגע לעבן, דאס דעמאלטיגע לעבן אין בוקאווינע און אמעריקע און אנדערע ערטער. יא, איך קען, איך קען רעדן אן א שיעור וועגן דעם, יא. אבער ס'איז וואונדערליך, יא. אפשר איידער מיר, און דו האסט דאך לידער וואס דו טראכסט ארויסגעבן? יא, יא, איך האב, אבער זיי זענען לאנג, יא, כ'ווייס נישט צו איך האב, און איך האב זיי נישט צוגעגרייט איצט. אה, נע, איך מיין, איך מיין אויב דו האסט לידער וואס דו טראכסט ארויסגעבן ווי א בוך אין יא, די צוקונפט. יא, איך האב בדעה ארויסצוגעבן א נייע בוך לידער און פראזע לידער. יא. איך ווייס נישט ווען, אבער. איך ארבעט אויף דעם. זייער שיין. איז לאמיר טאקע יא צוענדיגן מיט איין ליד, אפשר 76 ווילסטע? און דערנאך וועט מען נעמען פראגעס פון עולם. Okay, גוט. יא, איין סעקונדע. לאמיר באווייזן. יא. איצט? יא, Okay. יא. 76. דער טאג האט נישט אנגעבאטן קיין מקום מנוחה. מיינע אויגן האבן געציטערט אונטער זיין עקשנות'דיגקייט. נאר פארנאכט האט פארשטאנען מיין צוגאנג. איך האב עטאבלירט מיין סטאנציע, א שיסל בארן דערביי. קורץ און שיין. א דאנק. לאמיר זיך ווענדן צום עולם, אז איר ווילט קאמענטירן, זאגן, פרעגן, אדרבה, איר קענט זיך אויסשטימען און פרעגן אדער אריינשטעלן אין שמועס קעסטל. און דא וויל איך איין זאך, איך וויל אנערקענען און באדאנקען די אלע מענטשן וואס האבן פארבעסערט מיין אידיש דורך די יארן, עס איז דא אסאך מענטשן, רחל לאנג, שבע צוקער, מירי קאראל, יענקל סאלאנט וואס איז דא ביים עולם, גיטל שעכטער ווישפענארט, און אנדערע, איך האף אז איך וועל קיינעם נישט באליידיגן ווייל איך האב פארגעסן זייערע נעמען, אבער ווייל אידיש איז מיר, ס'איז נישט מיין ערשטע שפראך פארשטייט זיך, דארף איך, דארף מען קארעגירן, און דאס איז נישט אלעמאל גרינג פאר א פאעט צו האבן זייערע שפראך קארעגירט ווערן, אבער איך מיין אז מיט זייער הילף איז ארויס עפעס וואס איז שטארקער, און איך האף שענער. זייער שיין. איז איך וועל נאר זאגן אז איר קענט אונז באזוכן אויף league4yiddish dot org, league4yiddish dot org, דארט וועט איר קענען זען די רעקארדירונג פון אט די פראגראם אדער מיט א חודש ארום און צו וואס, און אויך אויף אונזערע YouTube קאנאל וואס איר קענט טרעפן אין די שמועס קעסטל די לינק. און איצטער האב איך פארגעסן פאר דעם שטעלן דעם לינק צו זיינע ביכער, וועל איך שטעלן וואס איז דא אויף די נאציאנאלע ביבליאטעק פון ישראל איז דא א ליסטע פון זיינע ביכער, און איר קענט דערנאך עס אויפזוכן און עס געפינען אפילו אויף אמאזאן. יא, עס איז דא אויך מיין וועבזייטל. אה יא, איך וועל עס אויך שטעלן. איך וועל עס שטעלן. אה, דו וועסט עס שטעלן? גוט. אויב דו געפינסט עס גיכער, איז אדרבה. גוט, איר קענט זיך דערווייל אויסשטימען און פרעגן אדער אריינלייגן אין שמועס קעסטל. האסט עס אריינגעשטעלט דערווייל? אה, יא. גוט. איז אז ס'איז נישטא קיין פראגעס וועל איך פרעגן ווייל איך האב נאך נאך נישט געענדיגט צו רעדן. וואס איז מיט די פארלאגן? דו אלעס איז איין פארלאג פון דיינע ביכער אדער דו ביסט דו שטעלסט ארויס ביכער אויף פארשידענע פארלאגן? ווי ארבעט דאס? יא, עס איז פארשידענע. אגב, דאס שווערסטע צו באקומען איז דעם קאמפאקטל פון מולטי-קולטי פון פאזנאן פוילן. דאס איז, יא, דאס איז שווער צו באקומען טאקע. אבער די אנדערע זענען גאר גרינג. לאמיר זאגן, יא, קליינע ליטערארישע פארלאגן, Plainview Press האט ארויסגעגעבן צוויי, תפילות פון אן אפיקורס, אנקל פייגעלע, וואס נאך, הדסה Word Press וואס איז אין דייטשלאנד האט ארויסגעגעבן די בילדונג פון א געלן נארציס, יא, אלעמאל פארשידענע, און אלעמאל קליינע, ווייל עס איז נישטא קיין קיין סאך פרנסה פון פון דרוקן פאעזיע. מ'האט מ'האט רוחניות'דיגע פרנסה, יא, גייסטיגע פרנסה, אבער ווייניג גשמיות'דיגע פרנסה. ווי זענען די איבערזעצונגען? די ווערן פארקויפט גוט פאר די ענגלישע עולם? איך ווייס אגב, נישט. אה, ס'איז אינטערעסאנט וואס דו פרעגסט וועגן דעם, ווייל איך האב געהערט אז דינה פון איידא מאזע איז געווען א bestseller שוין. א גוטע היפשע צאל צייט, אפשר עטליכע חדשים, פאראיארן, אבער איך האב געהערט אז וואס Small Press Distribution האט זיך פארמאכט, און אבער איך מיין אז ביכער צענטער וויל האט געזוכט אדער האט שוין געפונען אן אופן צו פארשפרייטן זייערע ביכער, ווייל ווייסע ציג פרעסע גיבט ארויס אסאך ביכער, איבערזעצונגען פון אידישע, פון דער אידישער ליטעראטור. דו מיינסט צו זאגן, מ'דארף נאר דערמאנען אז דינה איז ארויסגעגעבן געווארן דורך די שטיצע פון דער אידישער ביכער צענטער? יא. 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 און דער פארלאג האט זיך פארמאכט, דער ענגלישער פארלאג. ס'איז נישט א פארלאג, ס'איז א פארשפרייטן נעץ, distribution network. דאס הייסט, White Goat Press איז נאך אלץ אפן, ס'איז נאר Small Press Distribution, דאס הייסט א מין פארשפרייטן קליינע פארלאג ביכער, דאס האט זיך פארמאכט, אבער איך מיין אז ליטערארישע פארלאגן זוכן אנדערע אופנים, אנדערע מיטלען ארויסצו פארשפרייטן די ביכער. און וואס נאך איז רחמיאל בריקס'ס איבערזעצונג פון Lexington Books, וואס איז פריער געווען פון Rowman and Littlefield, איך האב זיך געלערנט אויסגעפונען אז Bloomsbury האט געקויפט Rowman and Littlefield, אבער Rowman ס'איז דאס איז אין אסאך ביבליאטעקן, ווייל אויב מען גייט אויף OCLC זעט מען אז רחמיאל בריקס איז May God Avenge Their Blood, דאס איז שוין אין אסאך ביבליאטעקן, און איך בעט אייך אלעמען צו בעטן אייערע ביבליאטעקן צו קויפן איבערזעצונגען פאר זייערע זאמלונגען, ווייל דאס איז וויכטיג, ווייל אניט, יא, מענטשן ווייסן נישט וועגן דעם, יא, ס'איז וויכטיג צו אונטערצושטיצן. ס'איז דא א פראגע אין די שמועס קעסטל פון הינדע בורשטיין, ווי אזוי באשטימסטו? הינדע! יא. הינדע איז געווען מיינס א, ווי זאגט מען, איז געווען מיט מיר אין זומער פראגראם, אין אוריאל וויינרייך זומער פראגראם אין 19 דריי, יא, 1993, לויט וואס איך געדענק. און אין דעם זעלבן קלאס איז געווען עדי פארטנוי, סערא סטיין, ווערא סאבא, און אסאך פארברענטע אידישיסטן. איז יא, וואס איז הינדע'ס פראגע? יא, זי פרעגט ווי אזוי באשטימסטו די שפראך אין וועלכער דו וועסט שרייבן א ליד? אהא. געווענליך הייב איך אן מיט ענגליש, ווייל דאס איז מיר גרינגער, נאטירליכער, אבער איך פרואוו צו האבן אינזינען צי עס קען זיין א געלונגענע איבערזעצונג, אדער און ווען איך זעץ עס איבער אויף אידיש טראכט איך ווי אזוי אפשר זאל איך בייטן עס אויף ענגליש, דאס הייסט איך גיי אהין און צוריק, איך פרואוו צו שרייבן פשוט'ע זאצן אויף אידיש, אבער סוף כל סוף זענען זיי נישט אזוי פשוט, און דערפאר זעען זיי אויס אביסל פשוט'ער אויף ענגליש אויך. למשל מיין פליסיגקייט, מיין שפילעוודיגקייט מיט אידיש איז נישט אזוי אנטוויקלט ווי אויף ענגליש. למשל פערשקע טאג ליפן איז וואס איז עס? וואס איז עס אויף ענגליש? Peach Day Lips. אבער אויף ענגליש פיל איך אז איך קען עס טון. אויף אידיש טראכט איך, אפשר טויג עס נישט אויף אידיש, אויף מאמע לשון. און וואס נאך? געזאנג געזעגנט. אויף ענגליש איז עס געווען crooned farewell. און איך האב געמאכט עפעס, דאס מאל איז עס געווען טאקע געלונגען אויף אידיש, געזאנג געזעגנט, ס'איז געווען אזא מין קלאנג שפיל וואס איז נישט אויף ענגליש, איז אמאל קען מען טון זאכן אויף אידיש וואס מען קען נישט טון אויף ענגליש, איז יא, איך פשוט, איך פיל אז ס'איז וויכטיג צו האבן הנאה ווען מען שרייבט, יא, צו האבן פרייהייט און הנאה און און דאס פרואוו איך צו טון, יא, ווייל יא, ווען איך שרייב בין איך גליקליך, יא, ווייל כאטש דער סוביעקט, די טעמעס, קען זיין, מען קען זאגן אז זיי זענען אביסל טונקל, אבער ווען איך שרייב, ווען איך בין אין דעם מאמענט פון שרייבן, פיל איך אז מיין נשמה איז גאנץ, יא, אז מיין נשמה איז פול, און אז דאס איז, יא, איך פיל אויך אז איך קען, איך קען זיך צוהערן צו די שטילקייט, צו די קולות וואס איך דארף, וואס איך דארף זיי פאלגן, און נישט די אלע נארישקייטן וואס מען קען געפינען אויף דער וועלט, די קלאפערייען, די, יא, די אלע פאליטישע שוועריגקייטן, יא, דאס איז, דאס איז, דאס איז פאר מיר, שרייבן איז א מין, איז א מין נשמה ארבעט. זעסט אז כמעט אלע דיינע לידער, אויך די אידישע, האבן א ענגלישע איבערזעצונג שוין, וואס דו ביסט מקפיד דערנאך אפשר פובליקירן די אידישע? יא, אלע, יא, אלע אידישע לידער האבן אן ענגלישע נוסח. אבער נישט אלע, פארשטייט זיך, נישט אלע וואס האבן ענגליש האבן אידיש. און יא, דאס איינציגע בוך וואס איז שפרעש, וואס איז צוויי-שפראכיג אינגאנצן, איז דאס צווייטע. די אנדערע האבן נאר א טייל פון זיי אויף אידיש. און יא, איך פשוט, ס'וועט נעמען אזוי לאנג צו האבן א צוויי-שפראכיגע בוך, און ס'וועט זיין טייער, און יא. יא, ניין, איך זע היינט אז ס'איז דא אסאך מענטשן וואס זענען אינגאנצן אידישע שרייבערס, אבער איך בין איינער וואס איז צוויי-שפראכיג. יא, נישט נאר דאס, דו מאכסט א בריק צווישן די שפראכן, דו זעצט איבער, יא. יא, איך זעץ איבער, איך גיי אהין און צוריק, יא. זייער אינטערעסאנט. דו האסט איבערזעצונגען וואס דו האסט אין פלאן צו איבערזעצן אדער דו וועסט צוקומען צו דעם במשך'ן איך יארן? דארף טראכטן, יא, איך דארף טראכטן. איך האב, איך האב געלייענט ביכער וואס איך מיין האבן פאטענץ, אבער געווענליך ווארט איך עטליכע יארן ביז איך באשליס צי איך זאל זיי טאקע איבערזעצן. דער ווערק, דאס בוך מוז בלייבן מיט מיר, מיין מיינע געדאנקען, מיינע זיכרון, און נאכדעם מוז איך, נאכדעם באשליס איך, אה, יא, ס'איז געבליבן מיט מיר די אלע יארן, כאטש איך האב עס געליינט מיט אזויפיל יארן צוריק, ס'איז געבליבן, וועל איך עס איבערזעצן. יא, דאס איז א טעמע פאר זיך אליין, מען קען רעדן אן א שיעור וועגן דעם, איז ווי אזוי קלייבט מען אויס, אפשר עמיצער האט דאס אויך געשטעלט אין טשעט, ניין, ווי אזוי מען קען, ווי אזוי קלייבט מען אויס א בוך איבערצוזעצן, יא, דאס איז, איך האב געזאגט פריער אז איך מוז האבן א עמאציאנעלע נאענטקייט מיטן בוך, אבער איך מוז אויך פילן אז דער עולם זאל זאל הערן דעם בוך. און אמאל זענען אויך ביכער וואס האבן וואס זייער קוק-ווינקל קען קען ווערן אביסל פראבלעמאטיש לויט דער היינטיגע מנהג, לויט דער היינטיגע מנהגים, און דאס איז אויך שווער, ווייל ס'קען זיין זייער א גוטע בוך, אבער וועגן ראסע און מין אדער עפעס, ס'איז נישט אזוי, ס'איז, ס'קען, מ'קען זאגן אז ס'איז אביסל פראבלעמאטיש, אבער יא, איך מיין אז איך דארף אדורכטראכטן און באשליסן. למשל פרומע האלפערן האב איך מורא געהאט אז ווייל זי האט געדרוקט אירע דערציילונגען אין קאמוניסטישע צייטונגען איז אפשר וועלן מענטשן פיינט האבן וועגן דעם, ווייל פארשטייט זיך ספעציעל דא אין אמעריקע ווען מען הערט דאס ווארט קאמוניזם מען ווערט אזוי אויפגערעגט אז מען קען אפילו גארנישט, מען קען נישט פשוט צוהערן, מען קען נישט, מען קען נישט הערן וואס מען זאגט אפילו, זיי פארמאכן זיך אליין. אבער איך האב געמיינט אז זי האט אזויפיל צו זאגן וואס איז אזוי וויכטיג, האב איך באשלאסן אז איך מוז, איך מוז איר איבערזעצן. און דעם אמת געזאגט, די מערהייט, ס'איז דא עטליכע דערמאנונגען, נישט אפילו נישט דערמאנונגען, ווייל די ווערטער ראטן-פארבאנד איז קיינמאל נישט דערמאנט, ס'איז נאר, ווי זאגט מען, רמזים צו ראטן, פאזיטיווע רמזים איז יא, אבער מען דארף עס זייער נאענט ליינען כדי דאס צו זען, עס איז נאר מיין איך אין דריי דריי אדער פיר ערציילונגען, און איך מיין אז די ערציילונגען זענען געלונגענע און וויכטיגע. גוט, די צייט איז אריבער, יא. א שיינעם הארציגן דאנק אויף קומען. א שיינעם דאנק דיר אלי, עס איז געווען א פארגעניגן, און א דאנק אלעמען פארן קומען הערן א אידיש ווארט. יא, און איך וועל דערמאנען, איר קענט עס זען אויף אונזער YouTube קאנאל, מיט ארום א חודש ארום וועט איר עס דארט זען, און אויך אויף אונזערע וועבזייטל. זייט געזונט, שכוח פארן קומען. זיי געזונט, שכוח. זיי געזונט.